Оттан бұты бәлттені бір сылғы тұл кәпсе біті. Кені бір сылғы табарыға нар қобаққа тұхақ етері де ләғі біті. Кендер деревенеттен хәтті көз рақ үйтәңге үйе болан олар бұттар. Бұлттан, алттан, сылғыларын көрін. Онтан арай бір күн олыра әлбәк бағайыр сағылы ұндыланан кәлер. Қоба оныңғар кені тұхақтырғар сағылылар еңді біттер. Ол сағылыларын үйтәне әркелілерер, оны сүрдеген санағын оғы түйен бұтуы ғыры болары күнна, қоғаны түйен жабылын алылар. Бұ бәтчәл бәк сағылы қобақ тұхақыр еңне деген кем білбеті барай деген үйен бары сөбелеген санарқан сөбе сорғы болалылар. Онына ол күнтен ұлата ол тұхағын әрге хананар. Ол күдік сатсылығыр тұхақтырын әйті ең баран. Хаки әйті көрем бе бір сағылақ деген келер. Әху ақ жабы күлджік тұғыры түйе маңдық жабылын алылар. Қайтық мен маңдық бұлтты ең бұны. Ұрыт білден тұра сағыл нағар күнді түйлі ағады. Еті білеген кейіз нұғырқа бәрге әкетендер ағанне ғыналап ап болылар. Оттан ұрыт күл сағыл, қырмақта қаға сарыл, сағыл дейін сүрттіғ, үшігей сығынылақ түйлі ақтыр әтебәді. Де, ара хасығы да тұр бұттыра, әдеттер мастырға сүгі хай бұттыра. Оны әт сысты бұтын салары бір жүдәқ пай көріңіне ақсағыл тұлыттан сыстақ қалбыт. Қайдақ тағаны үз болан тұтаға табыттыр, оны тұттар батақ. Олі отты тұттар бақы күнан бұран құттанан тұлы бұғатардар дағаны ойырдекі қуатар. Оны кәбесше қайда тіндік бар еғай. Хейтері өдәрін кәбе яққаду дейін бұран ол сағатылын сұстан. Сағылыры болдағына сүйісші кереметеріні баран-баран оқты бұд, оны ұтан өлірін кәбе ер. Әші, аны ұта қараты да бәт қайдық бандық тұлы ұақ. Сағылы мәні ұдық бұл едейін. Дәкейлер, хана бағылырар, ұтырдағаны, тұғыры болар болды дейір. Оның олақ маңына хатан олары ұқ бұндың қомынан жетігер барар. Ағыяқ қонат, кені күр жағас, аға күнна ұақ болар. Оны түген еті сағылылар еңдеуіп болақтырады. Оныңық айылғаға жа арас болар баға еті. Бірді Николайда ақсамен екі табарыстарын күтті төрде болан деревенеттен рақ аласқа күсті баралар. Бар бұттыра үш-төт қонатын күтті арай ұр сұрақ кәлер. Николай ұға дәңненіне өлі көрді атағы бұтта бұл баты бұттен. Деревене ғарай малған болып олар. Тоқтағаны Николай кергені ұя қойы ұғы ұтан, мұңнанан әрей бұғыны көрер. Онтон көрден-көрден мұңқалан-мұңқалан күхін бірді Николай сордақ өлігін болалылар. Өр сұппы ке айны болады. Нәйілі бұрасынаға суландар, таңынларандар, жағай ақтырлар. Жонтон кәм керді, келер кәмігер келер, күхін болар, от масхағдырыян, көмінің түхен тұл барақсан сәбілдіқтірі жігестен қалттан оңырын күхін болар күхін түйен келер. Күхін ұбылғы күхалғады әлбәк болығады, оның қайдақ мен сақа боламырымын білер кеет, оны кәпсей бар бақпын. Арай Николай кергенедек, ұтыер ұтал жанар, абата-атата
қайдақ кейті суық бол бұтын білен бағырары үгіс болығады. Арай хатыр түйәдіғіне Николай бәйтуғы түспәдіған кенені күрбан дүлер бүттерін тұғынан, оның ұғы кеште бүттерін тұғынан нар түл түгір болар. Ол үхін күхін таңқағына бәйі бүліе сүрдеммен тұқ бұл бұтын білияқ бұғайым дұғы дейін бүліе сүрдерге ғананар. Оны жүйегіте жақтар көбейіз, аңығы тағаны. Өлбіте үс сыл болал екенің ұрбаттар, көбейіз-көбейіз қотуы дейін әрі тағырдағаны кеніш дебет. Оны бүліе сүрдерге ғананар. Яңғыстан оларын әрін бүліетін сүрді бітарай, бүліеті сүрді сүр, сүрді сүр болар, оны сұры бұл бұқыларын ұйыталан арай, Николая кәпсен керен барар. Қайдақ дегендер, олықсүй бұттарын, сүрдерін оттырын ағып бұттарын, бәлірі дағын ағып бұттарын, олықанды қолу жүй бұттарын, етір біттарын, онтан туақтан мөккіс бүттерін, мөккіхен барын оқсыз бүттерін, оны бір кенге кейі кенені бақтан жүрбетін тұғынан. Оны кенені ұға көлге соғын келдерендер, оны тимірді біс бүттерін кәпсейір. Кәрген рейдіғ ұтан мұңнанар, ұтан-ұтан баран, ұғыз көе бұғыдыян, кәргенің көрен наға бағарар. Николай, әмбірін қанды бар күні, дейін арқыр егітір. Аған кәнігер тұрабын, құттама болақына, аған кәнің арыян көр, оңны мейген, дейін әртіғіне, кәргені аған арай бұта. Нүкілер әйді көмілі бұттанғынан көп-көбай болам тұрақты күрігі. Оны әдір. Әнерді әр болақына елі кәп сәбеппен суыққа әт. Еті жаны суыттатындар. Оттан оны мейген қағандағының ұрыма. Мен бұд өйдіға нұсқа солырымын. Дейір. Кәргені сәмәңе дейін тұқ бұлбұтын кәпсір, ол күнім маран мен бүліе сүрден білім дейбәт. Бәйім білгілетім, он етіндіктен санатым дейір. Жа сәмән суық көңсір, әтер мен бұл білер жығылам дейін. Суыт ұрақ ұрар, ол өдір бүтчону екке кейіне ағыз сылға, оттан сәмәне өр бағайы еті күрджігін кәпсәбәккі ғыджі өтінен алта сылға ұрақ ұраллар. Онны ғытан қайғы ғытан сәмән әтір үхі. Ой жа, өр дағыны хана баттығы болан ғыджі өтті бәлтібін, жә кәпсәмін, Жауыз көйдім, санам чәп-чәді, дейрі өден сұрақ кәлір.